Shalom kawan pahari ikei samandiai, hasundau hindai itah hong siaran Radio Borneo Advent Suara Pengharapan, je kueh siaran jetoh ikei nyiar langsung bara Pulau Guam dengan bahasa Dayak Ngaju. Andau jetoh, itah akan sama-sama belajar renungan Firman Hatalla. Ikei berharap dengan belajar Firman Hatalla pada andau jetoh, itah tau semakin mengingat akan kasih Tuhan senantiasa selalu tege hong pambelom itah. Dengan penuh sukacita, ikei menyiarkan akan kawan penyanyi setia Radio Advent Borneo. Selamat menyanyi. Syalom pahari samandiai huang Tuhan, itah hasondau hindai metoh toh mangguna waktu itah balajar auh firman Tuhan. Auh firman Tuhan je handakku mambagi metoh toh bajudul Hatalla Maha Pengampun. Lebih tepate huang bahasa Dayak Ngaju te, Hatalla Pangka Pengampun. Nah, jadi jaton te ije tau manandingi Hatalla dalam hal manenga pangampunan. Itah tau mananture toh huang Amsal 28 ayat 13. Eweh je manyahokan palanggaran dia baruntung. Tapi amon mangakui tuntang malihi palanggare, maka Tuhan te manenga pangampunan. Nah, toh poin penting je tau itah dinoe toh huang Amsal 28 ayat 13. Itah balajar huang pambelom bangsa Israel. Bangsa Israel puji kana jajah toh petak atau lewu bara bangsa Mesir. Jadi, bangsa Israel toh kana budak awi bangsa Mesir. Tapi Tuhan peduli omba ewen, sehingga Tuhan toh mampalua ewen bara perbudakan Mesir. Tuhan mamparahan kuasa, kuasa je dia terbatas, sehingga akhire awi 10 tulah je pohon Tuhan berhasil manguan Firaun toh malapas bangsa Israel balua bara tanah Mesir. Nah, itah tau mananture kataun Tuhan omba bangsa Israel. Ie mamimpin bangsa Israel toh sampai toh petak perjanjian. Petak lewu je jadi Tuhan janji akan ewen. Tuhan manenga janji akan ewen bahwa ewen pasti kana tuntun awi Tuhan melai toh petak Kanaan je kutep dengan panginan, hangkueh ewen tau mangkeme berkat Tuhan je malimpah. Nah, kemangat je nenga Tuhan akan ewen toh justru membuat ewen dia semakin tokep omba Tuhan. Nah, sebelum ewen sampai huang petak Kanaan toh, itah tau mananture are je dia sampai tujuan, awi dia setia. Tuhan jadi tau omba ewen, metoh balasu Tuhan manenga tiang awan. Metoh hamalem Tuhan manenga tiang apui angat ewen te dia sadingen. Metoh batiroh, istirahat, ewen tatap dalam keadaan mangat. Tapi kataun Tuhan toh dia ewen menghargai. Ewen balaku labih, balaku narai je kahandak ewen. Jadi kataun Tuhan toh dia ewen maregae. Nah, awi te are je dia sampai petak Kanaan, lewu je jadi janji Tuhan akan ewen. Nah, sana bangsa Israel toh, keturunan bangsa Israel toh je sisa, je setia sampai tanah Kanaan, Sampai akhir ewen semakin bertambah keturunan ewen toh petak Kanaan toh, ewen dia pingat hindai omba Tuhan. Dia pingat hindai kataun Tuhan je jadi nyata huang pambelom ewen. Malah ewen rajin manindas oloh je balemo, memperlakukan sesama arepe dia sesuai dengan sintan Tuhan, je jadi Tuhan mamparahan huang pambelom ewen. Jadi, itah tau mananture, kemangat je nenga Tuhan akan ewen toh dia manguan ewen te belom sesuai dengan kahandak Tuhan. Sehingga akhire Tuhan toh mandue hindai bangsa Israel toh kana jajah hindai awi kerajaan Babilon, kerajaan Medo Persia, Yunani, limbas te seterusnya sampai kerajaan Romawi. Nah, toh awi kakaras atei ewen je dia maku manumon auh Tuhan. Tapi Tuhan te halajur tarus manenga pangampunan. Jadi, metoh Bait Suci te kana runtuh awi jajahan kerajaan Babilon, kota Yerusalem je tege toh petak Kanaan kana rusak awi kerajaan Babilon. Tuhan mandohop bangsa Israel toh manguan kota Yerusalem toh tau mendeng hindai. Kute kea dengan tembok Yerusalem. Limbas te Bait Suci huma Tuhan. Nah, itah tau mananture pangampunan te nenga Tuhan akan ewen. Buah Tuhan nenga akan ewen, awi ewen handak mangaku dosan kasalan ewen. Ku datang hampir kepada-Mu, tarik aku, ya Juru Selamatku. Pimpin aku dengan tangan-Mu, lindungi aku dalam kasih-Mu. Lindungi aku dalam kasih-Mu. Ku datang hampir kepada-Mu, tempah aku, ya Yesus, Rajaku. Contohe kilau pesan je inyampai Nabi Esra, Nehemia. Nah, Tuhan mangguna ewen toh mampingat bangsa toh, bangsa Israel toh akan parentah Tuhan, hukum Tuhan, ketetapan Tuhan. Dia baya hanya Esra, Nehemia je ingguna Tuhan angat manguan bangsa Israel toh haluli mangalami pertobatan. Tapi are hamba-hamba Tuhan je beken je ingguna Tuhan angat manuntun bangsa jetoh haluli hindai manyembah Tuhan. Iete contoh je jadi kumander andau kilau Nabi Esra, kute kea dengan Nabi Nehemia. Metoh ewen manyampai auh Tuhan, mambagi auh Tuhan akan bangsa Israel toh, bangsa Israel toh bertobat ewen. Ewen mangaku akan kasalan ewen, akan ketidaksetiaan, awi ewen jadi dia setia omba Tuhan, ewen akui te uras taharep Tuhan. Jadi metoh ewen mangakui akan kasalan dosa ewen toh, Tuhan manenga pangampunan. Nah, toh hal je penting je perlu itah mingat. Tuhan te pangka baik, je tarus manenga pangampunan akan itah. Tapi pangampunan te sia-sia nyadia Tuhan amon itah dia mangaku akan kasalan itah. Nah, oloh Kristen are kea dalam keadaan je kilau toh. Dia mangkeme sala. Narai je inguae te dia ie mangkeme sala. Kana tingak awi pendeta sesuai dengan auh Tuhan, dia ie manarima, malah tersinggung. Nah, toh je tau itah mampingat, amon itah dia mangaku kasalan itah, kanampi itah tau berubah? Sia-sia ih pangampunan je nyadia Tuhan awi itah dia sadar bahwa itah sala. Nah, amon itah sadar itah toh sala, oh, taloh gawin je kilau toh dia bujur, maka pasti itah handak balaku ampun. Tuhan manenga pangampunan, itah manyasal kasalan itah, maka itah malihi pambelom je dia sesuai dengan kahandak Tuhan. Nah, awi te pahari samandiai huang Tuhan, pangampunan bara Tuhan te akan tarus manjadi bagian itah, asal itah handak mangaku akan kasalan itah. Jadi perlu itah mampingat hindai kasalan itah huang pambelom toh. Narai je jadi itah nguae, narai je masih itah mampertaha huang pambelom toh. Nah, toh je musti itah coba malihie. Amon itah tatap tarus beranggapan, dia sala toh, bujur toh, padahal jelas dia sesuai dengan auh kahandak Tuhan. Maka pertobatan te jatun huang pambelom itah. Itah dia tau mangalami pertobatan awi itah dia mangkeme bahwa itah manguan hal je sala. Jadi amon itah jadi mangatawan narai je bujur je jadi Tuhan manyampai akan itah, nah, jitoh je musti itah manyasuai dengan ampih adat pambelom itah, kalakuan pambelom itah, en je nguang toh sala atau bujur. En je nguangku toh toto sesuai dengan auh Tuhan atau jia? Nah, toh je musti itah coba mananture en sesuai dia dengan auh Tuhan. Amon jadi dia sesuai, amon jadi dia sesuai dengan auh Tuhan, itah musti tege pengakuan itah tubaun Hatalla. Itah handak manaharep Tuhan, "Tuhan, ampuni aku. Aku handak berubah. Ternyata narai je nguangku selama toh sala, Tuhan, aku balaku ampun." Nah, toh je itah tau manarima mampingat bara auh firman Tuhan je dinun itah metoh toh. Awi te pahari samandiai huang Tuhan, itah perlu manyampai setiap kasalan itah omba Tuhan, itah akui, "Tuhan, aku toh jadi sala." Angat itah tau mandinun pangampunan te, baste pangampunan je nenga Tuhan toh tau manenga dampak akan itah, sehingga itah tau mangalami pertobatan. Salaku jauh dari rumah, ku ingat Yesus menolongku. Saat ku jauh dari rumah, ku ingat Yesus bersamaku. Rumah di dunia ku tinggalkan, ikut Yesusku selamanya. di surga. Dia janjikan asal ku turut dan percaya. Asal ku turut dan percaya. Demikianlah program ikei andau jituh hong Radio Suara Pengharapan Borneo, jinyiar ikei bara Pulau Guam. Ikei sangat hanjak amon kawan pahari tege hal-hal je handak kana isek ataupun hal-hal je handak kana doa, tau menyampaikan pesan melalui nomor handphone 053140242121. Hong kueh siaran jituh, kantor lah terletak hong RE Marta Dinata, nomor 65, dengan kode pos 76122, Balikpapan Tengah. Kawan pahari ikei kaman samandiai, ikei selalu mengundang itah uras angat tetap setia, tau manyeneh siaran Radio Suara Pengharapan Borneo jituh, je tentunya ikei akan selalu menyiapkan sesuatu je menarik je tau ikei sampaikan dan berbagi akan kawan panyeneh uras. Sampai jumpa hindai, Hatalla halajur mampahayak itah samandiai.